Buenos días, mensajero del volante aquí contigo. Tenemos una reflexión hoy, como siempre. A Dios sea la gloria. La palabra de Dios poderosa, principalmente para el pueblo de Dios. Amén. Gloria a su nombre. Hubo un punto que no toqué cuando estábamos tratando el capítulo 6 de Daniel. Me quedé simplemente cuando sus enemigos cayeron en las mismas trampas que le tendieron a Daniel. Pero hay un resultado de ahí para allá que lo queremos tratar hoy. Capítulo 6 de Daniel, Antiguo Testamento, versículo 26, dice así: de parte mía es puesta esta ordenanza, que en todo el dominio de mi reino todos teman y tiemblen ante la presencia del Dios de Daniel, porque Él es el Dios viviente y permanece por todos los siglos, y su reino no será jamás destruido, y su dominio permanecerá hasta el fin. Él salva y libra y hace señales y maravillas en el cielo y en la tierra. Él ha librado a Daniel del poder de los leones. Y este Daniel prosperó durante el reinado de Darío y durante el reinado de Ciro y de Persa. A su nombre gloria. Te quiero hablar, para concluir con este capítulo de Daniel, de sin hablar cambió naciones. Con el tema sin hablar cambió naciones, imperios, cambió vida, cambió el sistema. Sin hablar. Entonces, ¿cómo lo hizo? Vamos a verlo. Ya hemos transcurrido, y los que no lo han visto, los temas están ahí en mi muro, también en YouTube, con Ronnie Nicasio. Nada, un chico que está muy alto. Daniel fue lanzado al foso de los leones porque no quiso cambiar su relación con Dios por obedecer cosas de hombres. Lo que se inventaron el edicto, entonces, como Daniel los leones no lo comieron, lo echaron a ellos. Su nombre gloria. Pero el resultado después, que a estos sátrapas, magos y capitanes lo echan en el foso de los leones, dice la Biblia que antes de caer al fondo, ya los leones lo habían descuartizado, lo que no pudieron hacer con Daniel. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Entonces, después de esto, el rey Darío no se quedó de brazos cruzados. El rey Darío promulgó un edicto en el capítulo 6, versículo 26. Dijo: quiero que donde mi dominio se expanda, todos tiemblen y teman al Dios de Daniel. Su nombre gloria. Daniel no le dijo a nadie que su Dios había que obedecerle y seguirle. Daniel no andaba hablando de su Dios. Daniel lo que hacía con su Dios era que lo modelaba. Daniel trataba de vivir como a su Dios le agradaba. Daniel no trataba de sobresalir en ninguna parte. Daniel no andaba hablando ni mandando mensajitos. Daniel modelaba las palabras de Dios en su vida. No le importa el costo que tuviera que pagar. Él modelaba que Dios vivía en él. No fue que le dijo al rey Darío: usted tiene ahora que promulgar un edicto o una ley que todo el mundo tenga que adorar a mi Dios. Daniel se quedó tranquilo. Pero como la gente vio que Dios estaba en él, entonces, a su nombre gloria, decidieron seguir el Dios de Daniel, porque vieron que el Dios de Daniel funcionaba. Ahora vamos a darle un chin para atrás. Darle un chin para atrás. ¿Qué pasó para que ellos vieran que Dios estaba en Daniel? Pasaron muchas cosas que el mismo rey Darío no la hubiese vivido, pero que la vivieron otros reyes como Nabucodonosor.
el rey Nabucodonosor, que ya no existía en ese entonces, se dio cuenta que este joven venía de parte de Dios, porque le interpretó un sueño que él se soñó, que ni él mismo se acordaba. Pero Darío no sabía eso. Pero Darío vio ahora que Dios lo libró del foso de los leones. Y no era que los leones no tenían poder, porque si no hubiesen tenido poder, no se comen aquel ejército de sátrapas y magos y capitanes. Tenían poder, pero no tenían poder para comerse a Daniel. Entonces, cuando el rey Darío ve esto, dice: no, este tipo, el Dios que él sirve, funciona y está vivo. Y como el Dios que él sirve funciona y está vivo, el Dios de él es que hay que adorar. Cuando yo hablo de rey Darío, estoy hablando de un rey pagano. Un rey que donde se crió no enseñaban que el único Dios que había que adorar era Jehová, Dios de los ejércitos, sino que enseñaban que había que adorar a varios dioses que eran polisteístas. A su nombre, gloria. Ahora vengo para atrás. Esta preguntita, a ti que estás sufriendo y llorando, porque está pasando por un proceso. Está pasando por un proceso donde siente que todo el mundo se fue y te dejó. Su nombre, gloria. Que el mismo Dios, tú sientes que te ha dado la espalda. Que Dios nos responde cuando tú encarecidamente estás clamando delante de Él. A su nombre, gloria. ¿Sabe por qué? Daniel cambió naciones. Porque Daniel no se enfocaba simplemente en el proceso. Daniel se le importaba el proceso. Y él, metido o no metido en el proceso, seguía siendo Daniel. Si no lo meten en el foso de los leones, si a él no lo llevan amarrado, encadenado y lo lanzan al foso de los leones, ¿cómo iban a ver las naciones que su Dios funcionaba? ¿Cómo van a ver tu familia que tu Dios funciona? Su nombre, gloria. A veces queremos que nuestra familia conozcan a Dios, que vivan una vida conforme a Dios, y le predicamos y le decimos las cosas son así. Lo que tú no sabes es que nuestros familiares, los que están a nuestro alrededor también, no se llevan mucho de lo que decimos. Se llevan de lo que modelamos, de la forma que vivimos, del carácter que tenemos. Ellos se dan cuenta que tú y yo estamos transformados, su nombre y gloria, cuando ven que hemos cambiado de vida. No simplemente que aparentamos que estamos y que nos vestimos como que estamos, sino cuando modelamos a Jesucristo en nuestra vida. Tienen que ver que es diferente. Daniel no andaba voceando, no. Daniel simplemente vivía una relación con Dios. Y esa fidelidad hizo que Dios cambiara naciones a través de un rey pagano. Este rey no sabía de ese Dios. Este rey no sabía que había un Dios poderoso y soberano que libraba a los hombres del foso de los leones. Él no conocía un Dios así. Pero cuando vio que a Daniel lo libran del foso de los leones, dijo: no, este Dios funciona. Porque ¿cómo es posible que a Daniel, que era uno, no se lo comieron, y a estos que eran más de 200 se lo comieron? ¿Cómo es eso? Entonces, cuando él analizó y lo digerió, dijo: no vamos a ser gente estúpidos. Vamos a conocer que en verdad el Dios de Daniel hay que servirle y temerle. Que ese es el verdadero Dios y que hay que temblar delante de él. Dijo: delante del Dios de Daniel. Del Dios de Daniel. Fue que vieron en Daniel que Dios estaba. Su nombre, gloria. Delante del Dios de Daniel, todos, vamos, incluyéndose él, vamos a temblar y le vamos a temer, porque es un Dios que su reino nunca pasará.
Es un Dios que libra del foso de los leones, porque yo lo vi. A su nombre gloria, a su nombre gloria. Quiere trastornar naciones, quiere transformar, quizá no naciones, pero los que más están cercanos a ti, los que están cercanos a nosotros, cuando modelemos a Jesucristo, sin capricho, sino con la verdad, se van a dar cuenta. Su nombre gloria, a su nombre gloria, que Dios está en nosotros y ellos van a empezar a buscar a Dios. ¿Entiendes? Ellos van a empezar a buscar a Dios, pero cuando vean a Dios en nosotros, aleluya, su nombre gloria. Era lo que Jesús le decía a los discípulos. Jesús les decía que fueran parecidos a Él. Le dijo, cuando ustedes se amen unos a otros, entonces, su nombre gloria, su nombre gloria, cuando se amen unos a otros, entonces se darán cuenta que son mis discípulos. Si no llegan al punto de amarse unos a otros, no han llegado a ser mis discípulos. Amén. Entonces, bajémosle un poco el volumen a las palabras y vamos a modelar a Jesús con nuestra vida. Cuando Daniel le fue fiel a Dios, aún en el foso de los leones, ¿sabes qué hizo Dios? Lo engrandeció. Y dijo el mismo capítulo 6, que Daniel prosperó. Hay gente que quiere prosperar, que quiere bendición y gritar. La mejor manera de hacerlo es modelando a Dios. No hay que hablar mucho. Es tu conducta que dice. La mayoría de gente no cree. Es por nosotros mismos, los creyentes. Porque la gente menos confiable muchas veces somos nosotros los creyentes. La gente que muestra menos amor somos nosotros los creyentes. A veces, no siempre. Entonces la gente dice, para yo ser cristiano como ese. ¿Entiendes? Y por eso puede ser que Dios a nosotros lo llame a cuenta. Nosotros tenemos que tener misericordia. Como Jesús tuvo misericordia de nosotros, entonces nosotros tener misericordia de los demás. ¿Entiendes? Acuérdate, acordémonos cómo estábamos cuando Dios llegó a nuestra vida. Así están los demás. Estábamos ciegos, sin rumbo, perdidos, tristes, infeliz. Así estábamos. Y así siguen muchos. ¿Y qué vamos a hacer por ello? A decirle, sí, Cristo viene. Sí, vamos a hacerlo. Pero vamos a modelar a ese Cristo de amor y de compasión en nuestra vida. Ese Cristo serio. Ese Jesucristo que no abusaba de los demás. Su nombre, gloria. Dios te bendiga. Dios te bendiga más. Espero que cuando vea el tema, si quiere, lo comparte en el nombre de Jesús para que bendiga a otra persona. Hablamos mañana y Dios quiere.